Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyak, i gata na tajaweueb saleuem di ma keutan. Tiga teuk. Tingap gata beuh keu ma keunoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladôm bunoe mak beu geumeusu sabab na aneuk ikeue. Peue hana teu'oh akai. Alhamdulillahilladzi amarana bit taubati wal ibadah, wa nahana an kulli fahsya'i wal ma'siyah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Para hadirin, ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan, di awal peujumpaan geutanyoe bak malam nyang mulia nyoe, seugeunab rasa puji dan syukur seunantiasa lé geutanyoe puwoe keupada sidroe Po Allah Zul Jalali wal Ikram. Allah nyang nibak saat nyang mulia nyoe mantong neupiléh geutanyoe sibagai hamba-Nya nyang mantong tatem ibadah keupada Allah. Allah pulalah nyang nibak saat nyang mulia nyoe mantong neuilham lam até geutanyoe banmandum rasa keumauan untuk tapujoe Allah, rasa keumauan untuk menyemarakkan syiar agama Allah lewat agenda dakwah nyang cukup treb ka tareuncana. Mudah-mudahan buet nyang geutanyoe peubuet bak malam nyang mulia nyoe, sudi kiranya buet nyoe neupeugét buet lé Allah, buet nyang jeuet toe geutanyoe deungon Allah, dan buet nyang ka tapeulaku malam nyoe, ummi abu ulôn tuan nyang beurbahagia, reuôh reuáh geutanyoe, apuh apah hék geutanyoe, bak tapeugét peuringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyoe, beujeuet kheueh buet Maulid nyoe sibagoe jeumbatan geutanyoe untuk tareumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keumudian, nikmat nyang ka neubi lé Allah pun bak tuboh geutanyoe nyoe, beu-ék takeundalikan nikmat nyoe bak buet-buet ibadat geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon Teungku neupeugah nikmat nyan payah taba bak buet ibadat? Sabab meunoe mi. Ulôn kayém that lôn peugah bak awai ceuramah ulôn tuan, lôn peuingat ilée bacut keu geutanyoe bandum bahan reunungan. Ka umi, abu meutuwah nyang beurbahagia. Nikmat pakon payah taba bak buet ibadat? Sabab meunoe mi, na ureuëng watée geubi nikmat lé Allah, geupeurasa rahmat lé Allah, tuwoe keu Allah, tuwoe keu ibadat keupada Allah. Nyang keujeuet watée nikmat nyan neucabot pulang lé Allah, barô teuingat keu ibadat. Watée nikmat nyan neucok pulang lé Allah, barô teuingat keu pujoe Allah. Maka geutanyoe mi ureuëng gampông Balée Panah nyoe, bék jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang geupeurasa nikmat nyang geupeunyum rahmat. Ureuëng nyang geupeurasa nikmat dan geupeunyum rahmat lé Allah, tapi tuwoe keu Allah. Bék sampoe watée nikmat nyoe neucok pulang lé Allah, barô geutanyoe meurasa meunyeusal bahwa dulu pernah diberikan keuseumpatan lé Allah keupada geutanyoe, namun geutanyoe hantom pernah tapeurgunakan nikmat nyan bak buet ibadat. Nabi pernah geupeugah, dua boh nikmat nyang kayém that jipeutuwoe lé umat lôn. Nyang peurtama as-sihah, nyang keudua al-faragh. Nyang peurtama keuseuhatan, nyang keudua keuseumpatan. Nyoe jeuet neuanalisa, ummi abu. Geutanyoe watée seuhat, tuwoe keu ibadat. Yoh watée kaya hana teuingat tameuseudeukah. Nyan yoh watée ka sakét, barô teuingat geutanyoe untuk ibadat. Leubeh-leubeh meunoe lakée meuáh ureuëng agam. Halo, lakée meuáh. Nyan meusé geutanyoe ureuëng agam ka mulai sakét, nyoe lôn peugah, nyan ureuëng inong hana lé seutia. Ilôn peugah mantong. Beu meunoe mi, lôn tanyong bak droeneuh mi neuseuôt, meusé suami droeneuh ka modern teupeugah haba lagée nyoe ka sakét mi, ék neupeutimang mantong. Ho keudék ka bôh ie saboh pluek, ék neupeutimang mantong. Halo, ék. Ha, deungoe keudroe jawaban. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Na neueu peunyakét lawét nyoe macam-macam neukirém lé Allah kan? Na neupeurati-peurati. Lôn tanyong lé bak ureuëng inong, bak umi lôn tanyong lé, nyoe bak ureuëng agam lôn tanyong. Umi, na teuingat neuh baroe jih watée ubeuet-ubeuet droeneuh? Na tom neudeungoe peunyakét gula darah? Na. Neuseuôt lai bangai gob inoe. Peunyakét gula darah na tom neudeungoe? Hana teungku, nyang na kudeungoe baroe jih kon gula ék ték, ie meukat bék seudeh. Nyoe peue kon? Tapi neueu peunyakét lawét nyoe geukirém lé Allah mi. Nyang keujeuet bak awai kon, jameun kon lam pidato ulôn tuan kayém that lôn peugah mi. Peunyakét neukirém lé Allah keunoe lam dunia nyoe seiring deungon canggihnya dosa manusia. Seumaken canggih dosa manusia, seumaken brat peunyakét neukirém lé Allah keunoe lam dunia nyoe. Seumaken canggih, seumaken modern dosa nyang dilakukan oleh manusia, seumaken brat peunyakét nyang neukirém lé Allah keunoe lam dunia nyoe. Beuneupatéh lôn. Neueu peunyakét jameun nyoe lom mi, hai? Gula darah, kolesterol. Kok ya teunan peunyakét mi? Oh, ban lheueh nyan peunyakét lawét nyoe lom darah maméh, asam urat. Darah maméh, urat masam. Neueu peunyakét lawét nyoe. Oh, ban lheueh nyan peunyakét lawét nyoe lom nyang paleng ya lôn mi, tameulakée bék keunong bak ureuëng peugah dan bék keunong bak ureuëng deungoe, peunyakét stroke. Stroke asal kata dalam bahasa Inggris yang kosakatanya itu strike, artinya berhenti atau mogok. Ureuëng sakét stroke nyan ka mogok, hana peue that karab jak sahoe lé, han jeuet jak lé, ka stroke. Ilôn cukup ya keu peunyakét nyan mi. Pakon teungku peunyakét neukirém lé Allah keunoe lam dunia nyoe macam-macam? Nyoe neudeungoe mi. Nyoe lôn peugah reunungan ilée bacut. Bak awai pidato lôn tuan lôn peuingat nyoe ilée ôk keu bahan reunungan keupada geutanyoe banmandum. Nyoe neudeungoe aju ceuramah ulôn tuan, eunteuk neuanalisa peue nyoe peue kon. Neuanalisa teuma eunteuk. Nyan meunan mi. Neueu lôn peugah mi, eh. Pakon peunyakét neukirém lé Allah keunoe lam dunia nyoe, nanggroe geutanyoe hana lé beureukat mi, beuneupatéh, beutôi. Pakon? Kareuna geutanyoe ka tuwoe keu Allah dan dosa cukup jai ka tapeubuet hantom peureunah talakée amphon bak Allah. Nikmat nyang ka neubri lé Allah hantom peureunah taba bak buet ibadat. Maka keutika nikmat nyoe neucabot lé Allah, neucok pulang lé Allah, barô geutanyoe meurasa meunyeusal bahwa hantom peureunah taibadat baroekon. Nyoe beuneupatéh lôn mi, beuneupatéh. Nyan neukalon. Oh, ban lheueh nyan mi, neueu perkembangan zaman. Kôb ya teuh mi. Peunyakét trok uroe nyoe gara-gara makanan. Na neueu makanan lawét nyoe macam-macam dum, na neueu. Hana patéh malam nyoe jeuet jak tes. Neupudeb honda dari noe neujak keudeh u kota Bireuen, u keudè Bireuen neujak. Nyan watée trok keudeh u Bireuen neueu teuk bak rak, meutuléh bak rak inan. Peue atra bak phon kon tateubiet ka na nan makanan inan, ayam penyet. Phon kon keu penyet manok. Makanan lawét nyoe. Tajak 10 meter teuk meurumpok lom makanan barô, peue atra teungku, ayam tangkap. Kai drop. 10 meter teuk meurumpok lom nan makanan barô cit mi, ayam cit lom, peue atra ayam lepas. Yai drop kupeue, yai peuleueh kupeue. Bit-bit mumang awak nyoe. Na neueu, eh? Oh, ban lheueh nyan lam 2 thon nyoe cit barô teubiet nan manok barô. Manok cit lom, peue atra ayam geprek. Kaprek, kamprek-prek, tinggai maté teuk. Nyang beureukan tanyoe tapajoh manok hana maté nyan. Ilôn nyang yo lôn nan teupeue, Bu. Ukeue nyoe iteubiet lom makanan barô. Peue atra teungku? Ayam cua. Atai cua. Maka hati-hati nyang peulara manok. Nyan, makanan geutanyoe teuma ék meupeunyakét nyan makanan tapajoh. Kok brat meupeunyakét nyan. Neu makanan ureueng awai, makanan ureueng awai neu lôn peugah. Nyan renungkan teuk makanan ureueng awai. Inoe di peugampông ya? Inoe di balai panah nyoe nan turi Lughok mi, Lughok. Aro Lughok nan turi. Lughok nyan jih nyang turi-turi nyan aneuk miet dara thôn 80 lah, heh. Uyueb nyan hana turi lé. Lughok nyan jih kon pizza, kon KFC, kon molen. Lughok nyan jih pisang, teupông nyang na geuboh u ngon saka sagai beu. Dan fungsi lughok nyan dua boh jih. Mulai jameun sampai trôn malam nyoe, fungsi lughok tok dua boh. Peue atra teungku? Meunyoe kon troe, uwa. Aci neukarat pajoh saboh lé keunong tapak sipatu lam darurat bak rueng teuh. Ilôn teuingat that baroe jih watée yoh sehat-sehat, yoh mantong sehat, yoh mantong tiga bu lôn. Geupeugét kueh lé mak lôn dua krek watée beungoh, lughok dua krek geupeugét. Geujak u blang, mulai poh 6 beungoh sampai poh 6 teupok geujak u blang tiga geupeugét ngon lughok. Maka ureueng jameun ka hantom pernah tadeungoe geubi peunguman lé Teungku Bileue meulasah. Peunguman meunoe umpamanya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah saudara geutanyoe, warga gampông Balai Panah. Meuninggai saat nyoe bak rumoh ureueng meuninggai, meuninggai saat nyoe bak rumoh ureueng meuninggai lom. Gara-gara geutaleuem lughok. Nah. Na peue hana? Hana mi. Ya, neu makanan ureueng awai. Nyang keujeuet peunyakét mi uroe nyoe macam-macam dum karena efek makanan geutanyoe. Ureueng awai lughok hana meunom-nom deh mi. Bahkan sehat geuh ngon lughok lom geupajoh ureueng awai. Ya, neu mi ya, neu Abu meutuah lôn peugah. Itanyoe ureueng agam meunyoe ka sakét, nyan ureueng inong tan lé seutia. Leubeh-leubeh meunoe nyoe lôn peuingat lé bacut keu ureueng agam. Hati-hati. Meuseu ban neukalon, meuseu peurumoh teuh mantong hi ureueng lah, eh. Hai makna mantong hi ureueng meunoe gohlom hi meutokrok. Sabab na ureueng inong teuk seiring berjalan waktu nyan hi meutokrok. Jadi meuseu takalon ureueng inong geutanyoe mantong hi ureueng kan. Kemudian rumoh pih na, moto pih mewah taék kan. Nyan beuhati-hati droeneuh, nyan meunyoe ka sakét droeneuh, awak nyoe ka mulai kontrol-kontrol lah. Hai kiban awak nyoe mulai kontrol-kontrol, nyan meusti jak ju ikeue rumoh tanyoe, meusti rumoh na. Oleh nyan peurumoh teuh mantong hi ureueng lah kan. Ipeugah ju bak sabe keudroe-droe, aneuk miet muda lawét nyoe. Sayang kak nyan nah. Pakon? Hai, rumoh lagak, kemudian moto pih na, harta pih na, tapi cut bang gah hana can lé. Nyan meunyoe meuninggai bang nyan kupah. I meudoa maté teuh. Ya, meusti tanyoe, itanyoe ureueng agam, nyoe na analisa teuh. Watée ka sakét teuingat keu ibadat, nyoe lôn keuneuk peugah nyoe lé bacut. Neu, eh? Nyang keujeuet, bék that neukarat bak harta, nyan ureueng inong icok i gob. Ha, keucuali ureueng inong ka hi meutokrok nyan hom kan. Jadi meuseu geutanyoe nyan, itanyoe meunyoe ka sakét nyan kok payah teungon. Nyan meunyoe ka sakét, kok payah teungon. Peulom sakét stroke. Lôn kok yo sakét stroke nyan. Ha, meuseu nyan kok payah teungeut tanyoe. Umpamanya ka taéh malam kan. Peulom teugoe-goe tamong SMS salah alamat. SMS salah alamat bak HP ureueng inong tamong. Tanyoe hai tem teungeut teuh. Ka tapet-pet hai tem teungeut ka. Ka keuh. Taéh deuh, itamong SMS bak HP ureueng inong. Tit, itamong. Tatayong, itayong ureueng agam bak ureueng inong nyang gohlom nyang ka hai tem teungeut ka bunoe ka keuh. Peue su. Hana hai su Honda nyoe lewat bak jurông ikheun lé ureueng inong. Lagée su HP lagoe. Pane su HP droeneuh cerewet that nyan, pane su HP nyang kon su Honda bak jurông ayo. Keu lagée su HP. Geubeudôh kak nyan, geubeudôh kak nyan geujak bak dapu keudeh, keu that carông akai ureueng inong balée panah, geujak bak dapu geucok HP geubaca, geubaca SMS. Rupanya ban geubaca SMS, SMS dari Bang Boy teumong. SMS dari Bang Boy. Na Bang Boy lam kawan? Bèk beungèh sibai teupuak kèe treuk. Aneuk mi, ucok geubaca lé ureueng inong. Kiban kak keadaan cut bang? Geubalah lé ureueng inong nyan. Menurut informasi, uroe nyoe ék nam 18 goe. Iék nam 17 goe. Pingsan nam lapan goe. Insya Allah meudua jeuem teuk ka lewat. I meudoa maté teuh nyan ureueng inong. Ban ka keunong peunyakét stroke nyan. Ban ka keunong peunyakét. Paleng-paleng beungoh yak peumanoe lah siat kan, ipeumanoe tanyoe bak mon siat kan. Lheueh peumanoe tanyoe bak mon siat, ipakèk bajèe, ipakèk luweue puntông, ipeuduek ateueh kurusi roda. Awai lheueh ipeuduek ateueh kurusi roda, hôi ba teungku, lheueh ipeuduek ateueh kurusi roda, poh 6 beungoh ipeuduek bak trah, poh 6 seupôt ikuet lagèe adèe padé. Nyan akai ureueng inong. Peuduek bak trah inan. Watèe lheueh peuduek bak trah inan, deuh tadeungoe su azan di meulasah, di masjid bak dayah. Nyoe neudeungoe nyoe, Umi, Abu, ureueng syik lôn, neudeungoe reunungan. Ban ka deuh tadeungoe su azan Maghrib, su azan Insya di meulasah. Hayya 'alas shalah. Mulailah rôk ie mata geutanyoe teuingat hantom peureunah taibadat beureukat. Mulailah geutanyoe teuingat teuh bahwa yoh watèe seuhat hantom peureunah taibadat. Maka yoh tadeungoe su azan nyan keuh geutanyoe teuingat teuh adak meuseuhat tajak u meulasah lom. Maka rôk ie mata geutanyoe, rôk ie mata. Kareuna ka seupôt ijak ureueng inong bak trah jak meurumpok tanyoe. Watèe jak ureueng inong bak trah jak meurumpok ngon tanyoe, ikheun lé ureueng inong, itanyong lé ureueng inong bak tanyoe, "Bang, kok mo?" Cara tanyong nyan jih ka meunyét-nyét. Geuseuôt lé ureueng agam, "Azan." "Man azan kok mo?" "Lôn sakét, i meuseujid i azan. Adak meuseuhat lôn, lôn azan. Lôn sakét, i meuseujid i azan. Adak meuseuhat lôn, lôn azan." Geuseuôt ureueng inong, beurasakan na jak. Nyan keuh barô meunyeusal tanyoe. Watèe seuhat ka neucabot lé Allah, barô teuingat keu ibadat. Nyoe neureunungkan dan neuanalisa. Nyang keujeuet, yoh gohlom troh watèe neucabot nikmat keuseumpatan lé Allah dan keuseuhatan, maka pergunakan nikmat tersebut bak buet ibadat kepada Allah. Bèk sampai roh geutanyoe ureueng-ureueng nyang klik, ureueng-ureueng nyang mo, ureueng-ureueng nyang meungadu bak Allah singoh. Lakèe woe keunoe lam dunia untuk ibadat kepada Allah. Tiada lagi kesempatan tersebut. Nyoe ingat mi meutuwah, abu ulôn tuan yang berbahagia. Seterusnya, selawat bermahkotakan dengan salam. Nyoe mantong mukadimah nyoe hanjeuet woe, poh 4 woe malam nyoe. Seterusnya, selawat bermahkotakan dengan salam juga senantiasa sabe-sabe hana tompré geutanyoe peutroh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuperjuangkan agama geutanyoe, mulai neuba ajaran-ajaran keislaman kepada geutanyoe, sampai Islam nyoe ka bertumbuh di dalam lubuk hati geutanyoe banmandum. Kemudian juga selawat kepada Rasulullah yang telah memperjuangkan kemerdekaan geutanyoe umat, merdeka daripada kebiadaban bangsa jahiliyah, itu berkat perjuangan Rasulullah dan para sahabat. Kemudian, yang mulia, yang terhormat, yang sama-sama geutanyoe hormati dan geutanyoe muliakan. Pertama sekali kepada pimpinan Balai Beuet yang mulia nyoe, gurée ulôn tuan, gurée disinoe, juga sekaligus geuchik gampông nyoe, kepada unsur-unsur kegampongan, juga kepada adik-adik ulôn tuan, aneuk miet-aneuk miet beuet geutanyoe sinoe, santri-santri dan santriwati inoe yang menuntut ileumé agama bak balai beuet yang mulia nyoe. Juga kepada seluruh kaum mi dan kaum ayah, abang adoe, aduen-aduen, gurée-gurée nyang ka berhadir, pimpinan-pimpinan dayah nyang laén, nyang ka berhadir di arena acara bak malam nyang mulia nyoe. Seumoga banmandum geutanyoe nyang ka hadir keunoe beujeuet keu ahli syurga dan beuneupiléh lé Allah ureuëng-ureuëng nyang seulamat iman di kutika tawoe bak Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Umi-umi, ayah-ayah yang berbahagia, nyoe malam nyoe mi, ata ka neujak keunoe bék neujak meukeuleueh. Ilôn pat mantong lôn dakwah mi, teutap lôn peugah ata nyoe ilée bak awai ceuramah ulôn tuan mi. Nyoe ata ka neujak malam nyoe, leubeh-leubeh geutanyoe malam nyoe na di dalam keubon syeuruga nyoe. Pakon Teungku nyoe neupeugah keubon syeuruga? Nabi peureunah geupeugah lam saboh hadis, "Iza marartu fi riyadil jannah farta'u." Apabila lé gata meulewati salah saboh daripada keubon syeuruga, farta'u, piôh lé gata siat. Sehingga para sahabat neutanyong bak Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, nyang teuh keubon syeuruga lam donya nyoe, ya Rasulullah?" Sehingga watée nyan kheueh Nabi neujaweueb, "Hiya majlisal ilmu wa majlisaz zikir." Dua boh keubon syeuruga lam donya nyoe. Nyang peurtama majlis ileumé, nyang keudua majlis zikir. Nyan dua boh nyan keubon syeuruga. Maka geutanyoe malam nyoe mi, abu meutuwah, adoe-adoe lôn banmandum, geutanyoe malam nyoe ka na lam keubon syeuruga, bék tasia-siakan keuseumpatan meunyoe ka na lam keubon syeuruga. Taniet buet nyoe beujeuet keu buet ibadat, supaya buet nyoe ngak geunilai sibagai buet ibadat. Nyoe niet. Kiban cara taniet Teungku, ijih mi, barô geukira buet nyan sibagoe buet ibadat, beutaniet beubeursahaja. Bék lé lôn tanyong ilée. Umi na neujak beuet? Alo, neujaweueb lé bangai gob inoe. Na neujak beuet? Pat neujak beuet? Inoe bak meulasah. Abu na neujak beuet? Na. Alhamdulillah, berarti na beuet mandum kan? Lôn tanyong inoe. Itanyoe mi abu meutuwah, watée taseumayang na taniet beursahaja? Neusaweueb neujaweueb lah. Watée taseumayang na taniet beursahaja? Na. Watée tapuasa na taniet beursahaja? Watée taboh jakeuet na taniet beursahaja? Watée tajak u haji na taniet beursahaja? Pajan? Pajan niet? Meuneujak gohlom. Watée tajak, ka sidroe ureuëng geuseumayang leuho. Geuseumayang leuho. Ka lheueh geubaca Fatihah, ka lheueh geubaca ayat, keuneuk rukuk. Tapi gohlom geurukuk, barô reuncana keuneuk. Masa-masa karu beureujeih. Tum su aneuëk beudé, meurukuk keudroe, na kira keu ibadat? Hana, sabab hana beursahaja. Maka mi meutuwah abu ulôn tuan nyang beurbahagia, nyoe ata ka neujak keunoe malam nyoe, bék neujak meukeuleueh, meunyeusal singoh. Kiban cit Teungku, taniet buet nyoe beujeuet keu buet nyang beursahaja. Kiban cara? Tawasol buet taduek tadeungoe dakwah malam nyoe bak Nabi Muhammad beureukat maulid. Nyan bak neuniet lam até ngak jeuet keu ibadat. Ya Allah, deungon beureukat, ya Allah, lôn peurayeuk uroe lahé Nabi Droeneuh, ya Allah. Deungon beureukat lôn jak deungoe dakwah, lôn duek lôn deungoe ceurita Nabi, ya Allah. Lagée nyoe lôn cinta keu Nabi Droeneuh, ya Allah, beureukat Rasulullah, ya Allah. Neupeutamong lôn lam syeuruga, ya Allah, dan neupeurôh lôn, ya Allah, sibagai umat Nabi Muhammad nyang meurumpok syafaat bak Nabi singoh, ya Allah. Nyan meunan niet supaya ngak geukira buet geutanyoe nyoe sibagai buet ibadat. Ka mi? Ka. Umi, ayah yang berbahagia, hadir geutanyoe keunoe malam nyoe mi untuk tamuliakan ureuëng nyang ka neumuliakan lé Al... Neujaweueb lah. Hék that tapeugah bah na jaweueb. Hadir geutanyoe keunoe malam nyoe untuk tamuliakan ureuëng nyang ka neumuliakan lé Al... Tahebatkan ureuëng nyang ka neuhebatkan lé Allah. Taagungkan ureuëng nyang ka neuagungkan lé Allah. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neu aneuk tanyoe kiban ceria, di ma luyo meunan teukeudua. Ha, kami nyoe keuh tujuan geutanyoe hadir keunoe bak teumpat nyoe malam nyoe, ka nyoe meunan mi? Meunyoe meunan, hai Teungku, peue jeuet i kamoe payah meupeugét peuringatan Maulud Nabi? Nyan tanyong lé droeneuh. Lôn jaweueb lé lôn malam nyoe. Peugét peuringatan Maulid Nabi mi, nyoe meurupakan tapeugét peuringatan syukur nikmat. Khanduri Maulud nyang ka tapeulaku bunoe uroe, nyan meurupakan khanduri syukur nikmat. Lôn peugah bak droeneuh, syukur nikmat nyoe na geuyue lam agama geutanyoe? Na, lam Al-Qur'an neupeugah lé Allah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Soe nyang tem syukur keupada nikmat Lôn, Lôn tamah nikmat keupada ureuëng nyan. Nyang kufur teuhadab nikmat Lôn, ingat, azab-Ku itu sangat peudih, neupeugah lé Allah. Meunyoe meunan, Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeulahé Nabi Muhammad keupada geutanyoe. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugét geutanyoe sibagai umat Nabi Muhammad, bukankah itu nikmat nyang besar? Nyan nyoe nikmat nyang paleng rayeuk. Nyoe, nyan nikmat nyang paleng rayeuk mi. Meunyoe meunan, tapeugét khanduri Maulid nyoe adalah khanduri syukur keu nikmat Allah. Nyan bék hana mpat. Maka peugét khanduri Maulud nyoe, nyoe keuh nyoe khanduri syukur keu nikmat Allah. Tapeugét peuringatan Maulid Nabi nyoe keuh nyoe tapeugét peuringatan geutanyoe untuk mensyukuri nikmat Allah. Nikmat Allah nyang ka lheueh neujadikan Muhammad itu sebagai nabi geutanyoe dan neupeugét geutanyoe sebagai umat Nabi Muhammad. Nyoe tujuan. Man Teungku, i kamoe ka peugét-peugét Maulid karab-karab tieb thon Teungku. Bak dayah na Maulid, bak meulasah na Maulid, bak duson na Maulid, peue atra Teungku Maulid nyan? Nyan payah tapeugah bacut malam nyoe. Sabab lawét nyoe keu na awak nyoe peugah-peugah keu nan jeuet peugah khanduri Maulud ipeugah bid'ah, ha? Hai awak nyoe lawét nyoe keu na ipeugah bak tanyoe, untuk apa kita Maulid itu kan bid'ah ipeugah. Han jeuet khanduri Maulud ipeugah. Padahai awak nyan ka meunan mi, meunyoe pajoh jeuet khanduri han jeuet. Meunyoe pajoh insya Allah jeuet. Nyan meuseu tapeugét khanduri Maulud, taintat ju saboh idang keunan rumoh, nyan beuyakin, beuyakin neuh. Nyan cupé ipulang asoe pajoh. Teutap jih. Nyang keujeuet payah tapeugah bacut. Pakeujeuet awak nyan beurani that dipeugah Maulid nyoe ata nyang hana geuyue lam agama geutanyoe. Pakriban hana ilée, cit deungoe lôn peugah. Neudeungoe keunoe mi, nyoe ceuramah lôn malam nyoe. Nyoe meunyoe putôh neudeungoe hana mpat uram teuk, kareuna nyoe meusambong, lôn dakwah meusambong mi, meusambong lôn dakwah. Nyoe deungoe. Maulid adalah sebuah nama. Nyoe ingat. Ingat, neutuléh, neutuléh, neutuléh. Maulid adalah sebuah nama yang di mana dalam maulid nyan geupasoe buet ibadat kepada Allah. Di dalam maulid geupasoe buet ibadat kepada Allah. Neupatéh lôn peugah lam maulid tapasoe buet ibadat? Halo, neupatéh? Neu keunoe lôn peugah. Buet ibadat nyang peurtama, nyang phon, nyang tapasoe dalam peuringatan Maulid Nabi, yaitu ibadat meuseulaweuet. Ibadat meuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lam agama geutanyoe? Na. Lam Al-Qur'an neupeugah lé Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nyoe rayeuk ayat nyoe, geuhon ayat nyoe. Pakon geuhon? Hana patéh tanyong bak gurée eunteuk watée beuet, teumasok nyang pat bak gurée geutanyoe pimpinan dayah, jeuet tanyong. Ayat nyoe geumulai phon deungon inna. Inna dalam kaedah ilmu nahu itu dia taukid. Taukid menguatkan, maka geuhon ayat nyoe, sesungguhnya, kiban neupeugah lé Allah, sesungguhnya Lôn, kheun Allah, dan para malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Barô ukeue nyan neupeugét seruan, "Ya ayyuhalladzina amanu." Allah neupeugah bak geutanyoe, "Lôn dan para malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad." Meunyoe meunan lôn tanyong inoe. Meunoe neupeugah na neujak beuet kan? Allah neuyue seumayang bak geutanyoe, Allah na geuseumayang? Neuseuôt lai bangai gob. Allah neuyue seumayang bak geutanyoe, Allah na geuseumayang? Hana. Allah hana geuseumayang. Allah neuyue seumayang bak geutanyoe, Allah hana geuseumayang. Allah geuyue puasa bak geutanyoe, Allah hana geupuasa. Allah geuyue boh jakeuet bak geutanyoe, Allah hana geuboh jakeuet. Ka nyoe meunan. Tapi pakon watée trok peurintah meuseulaweuet Allah neupeugah awai droe geuilée keu meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Masya Allah, luar biasa ibadat meuseulaweuet. Nyoe kheueh ayat geuhon. Watée ka trok peurintah meuseulaweuet, Allah neupeugah awai droe geuilée ngon malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Padahai Allah neupeurintahkan salat bak geutanyoe, Allah hana geuseumayang, tapi trok ayat meuseulaweuet, Allah neupeugah, "Awai Lôn seulaweuet keupada Nabi Muhammad." Nyoe kheueh geuhon ayat mulia nyoe. Maka kon cilek-cilek Nabi geutanyoe. Nyan peurintah seulaweuet. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Aqrabun nasa fil yaumal qiyamah aksaruhum salatan alayya." Ureuëng nyang paleng toe ngon Lôn singoh uroe akhirat adalah ureuëng-ureuëng nyang le meuseulaweuet keu Lôn. Ureuëng nyang le meuseulaweuet keu Lôn. Iji beda antara na ngon le nyan beda. Meunyoe na gohlom tée le, tapi le ka pasti na. Meuseu na meunoe kan, lagée biasa tanyoe ureuëng agam tajak u meulasah. Nyan meunyoe tajak u meulasah, seulaweuet ka pasti lhée goe lah lheueh seumayang kan? Nyan meunyoe seumpat teungku imum geumeuseulaweuet limong goe lheueh seumayang, laju trok luwa, trok luwa meurusan. Na ureuëng tanyong laju trok luwa nyan. Teungku imum sang meunoe seulaweuet limong goe, lagée salah sang-sang. Nyang buet tanyoe. Padahai cit geuyue beu le seulaweuet mi, geuyue beu le seulaweuet. Bék salah. Nyan meunan. Maka rayeuk that mi meutuwah peurintah seulaweuet nyoe rayeuk. Luar biasa faedah meuseulaweuet. Bahkan mi meutuwah, neudeungoe lôn peugah saboh ceurita mi. Dalam kitab Ayyuhal Walad, meutuléh saboh ceurita i dalam, sidroe teungku geumeulumpoe awai. Geumeulumpoe. Neuteuoh lumpoe kan? Lumpoe neuteuoh kan? Hai lumpoe mimpi. Sidroe teungku geumeulumpoe. Kiban lumpoe, sang-sang gobnyan watée nyan neukalon Rasulullah bak pintoe syeuruga. Seuhingga teungku nyan geupeutoe syeuruga, geupeutoe syeuruga, geupeutoe, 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 geukalon Rasulullah maken toe. Óh watée ka trok dikeue Rasulullah, Rasulullah hana meugeupakoe pih gobnyan, hana meugeupeureumeun pih gobnyan, hana meugeungieng pih. Seuhingga lé teungku nyoe peunasaran geuh, geutanyong teuk bak Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, hana neuturi lôn?" kheun teungku nyan. Geujaweueb Nabi, "Hana, ilôn hana lôn turi gata." "Hana neuturi lôn?" "Hana," kheun Nabi. Man peue cit geupeugah lé ulama-ulama, geupeugah lé teungku-teungku watée masa lam donya, Nabi geuturi umat leubeh bak sidroe mak turi aneuëk, hana lagoe neuturi lôn uroe nyoe. Nyan mi. Nyan nyoe mi nyan. Sidroe mak turi aneuëk ngon sidroe yah turi aneuëk beda. Nyang lôn peugah nyoe lé beuh. Contoh, meuseu nyoe teungoh mulai dakwah lagée nyoe, plup maté lampu. Watée ka maté lampu, ka tapreh 15 minét, hana hu lampu. Nyan di mak na geuba aneuk lhée boh, yah na geuba aneuk lhée boh. Ka maté lampôh. Nyang geubeudôh laju mak, kheun bak aneuk, "Jak tajak woe, lampôh ka maté, dakwah hana deh." Nyan di mak, watée geupuwoe aneuk, geuba bunoe lhée boh aneuk, watée geupuwoe, saban lhée boh geupuwoe. Hana meutuka meusaboh. Pakon, nyan watée geupuwoe lam seupôt nyan geuraba ju bak ôk. Nyoe soe nyoe? Nyoe kon si kakak nyoe, nyoe laén that, ôk paneuk that nyoe. Geuraba ju bak mieng. Si kakak lôn hana beurewok bak mieng. Óh lheueh nyan geuraba ju bak abah. Si inong lôn hana bulée bak abah, nyoe iku tupée goe bak abah nyoe. Geuturi lé mak. Tapi ci treuk jok bak ayah. Jok bak ayah. Lhée boh geuba aneuk, peuet boh geupuwoe, meurumpok puwoe aneuk gob lom saboh. Meutuka. Itanyoe ureueng agam peungkayém meunan. Hai, itanyoe bék lé tapeugah aneuk miet, silop i meuseujid gob pih meutuka cit. Sôk silop Swallow. Watée woe ngon Mirado. Itanyong lé gob, "Meunoe sang ngon Swallow gob?" "Oh, salah, meutuka. Swallow ngon Mirado meutuka." Nyan watée tawoe ngon Honda Mio. Watée tajak bunoe ngon Honda Mio, watée woe ka ngon Pajero, meutuka. Hana meupat duek meutuka. Nyan na eu mé. Nyang keujeuet neupeugah Nabi, Nabi geuturi umat leubeh bak sidroe mak turi aneuk. Nyoe deungoe lôn peugah mé. Sehingga lé teungku nyoe teukeujot geuh. Preuk teukeujot. "Oku ya Rasulullah, hana geuturi lôn." Geubeudôh lé teungku nyoe mi geujak meurumpok treuk bak watée nyan ngon salah sidroe ulama nyang paleng rayeuk di nanggroe Baghdad. Sehingga lé teungku nyan geuceuritakanlah lumpoe gobnyan bak ulama nyan. Bak watée nyan lé teungku nyoe mi geujaweueb bahwa lôn lumpoe meunoe-meunoe, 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 geupeugah bak ulama. Geujaweueb lé ulama nyan geupeugah bak teungku nyan, "Teungku, droeneuh aci neumeuseutôt sigohlom neuéh watée malam 1000 goe." Geupeubuet. Na geupeubuet geubaca seulaweuet 1000 goe seulama 7 uroe 7 malam. Abéh 7 uroe 7 malam geumeulumpoe lom ngon lumpoe nyang sama. Ngon lumpoe nyang sama. Watée nyan kon lé gobnyan nyang jak bak Nabi, Nabi nyang jak bak gobnyan. Watée ka lheueh geumeuseulaweuet 7 uroe 7 malam 1000 goe. Nyak meurumpok lé Nabi bak teungku nyan, "Ho neuh teungku, nyoe ka lôn turi droeneuh beuh. Droeneuh ka lôn turi lé lôn." Nyan eu beureukat seulaweuet nyang keujeuet, meunyoe hantom peureunah tabaca seulaweuet, bék cuba-cuba meulumpoe beugeuturi lé Nabi, hana peue cuba-cuba. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Droeneuh ureueng inong, beuleu-leu neumeuseulaweuet keu Nabi. Halo, beuleu-leu neumeuseulaweuet keu Nabi. Uroe jih ureueng inong hana yum. Halo, hana peungieng keunoe, hana yum. Ipoh udeb-udeb mi. Jameun masa jahiliyah sigohlom lahé Nabi meunan lahé ureueng inong icilok lam tanoh, prup lam tanoh ilok. Lahé lom krab lam tanoh lé lom. Teumasok nyang poh aneuk udeb-udeb aneuk inong Umar bin Khattab awai. Nyang keujeuet ureueng inong hana yum awai, tapi beugitu lahé Nabi ureueng inong neupeuék pangkat, neupeuék deurajat lé Rasulullah. Etna pangkat dan deurajat ureueng inong, "An-nisa'u imadul bilad," nyan pangkat geuboh Nabi. Ureueng inong nyoe lambang nanggroe. Gét ureueng inong gét nanggroe. Hana gét ureueng inong hana gét nanggroe. Gét ureueng inong gét gampông balée panah. Hana gét ureueng inong hana gét balée panah. Hana peungieng keunoe. Nyoe mi. Óh bak lheueh nyan neukalon hai. Óh bak lheueh lahé Nabi ureueng inong neupeuék pangkat dan neupeuék deurajat. Bék lé lôn tanyong. Bak Teungku Keuchik lôn tanyong. Inoe di Keucamatan Juli na ureueng inong keuchik? Gohlom. Bak lôn di Pidie. Nyan daerah sagoe u dalam bacut arah u Tangse mi, gohlom trok u Tangse nyan. Nyan 2 buleuen nyang ka u likot, nyoe lôn keuneuk peugah beda that ureueng inong jameun ngon ureueng inong lawét nyoe. Neu lôn peugah. Rupanya geuchik awai ka abéh masa, nyang deungoe ureuëng agam. Geuchik awai ka abéh masa. Rupanya ureuëng gampông nyan neuk peugét peumilihan geuchik. Calon geuchik lhée droe. Dua droe ureuëng agam, sidroe ureuëng inong. Ureuëng inong calon geuchik. Rupanya ureuëng inong nyan sidroe mahasiswi nyang bak lheueh jak kuliah di Banda Aceh, iwoe gampông, isinyak meutuwah nyan icalon droe keu geuchik. Calon droe geuchik. Tapi Allah Ta'ala galom geuteukeudi si meutuwah nyan jeuet keu geuchik. Mantong ramé suara ureuëng agam. Jih na cit suara, tapi han seb. Sehingga jih hana meunang jeuet keu geuchik ureuëng inong nyan. Ho ka ureuëng agam, lôn peuingat. Meunyoe seumpat ureuëng inong jeuet keu geuchik, itanyoe agam jeuet koh jok kasé keudeh. Kupeue lom. Bah peugét nanggroe droe teusapo-sapo tanyoe. Ureuëng inong ka abéh jeuet geuchik. Nyan ureuëng inong. Óh lheueh nyan neukalon lom keunoe mi hai, ureuëng inong cukup hayeue ka pangkat dan derajat. Oh, ilôn hana muphom karena baru malam nyoe troh keunoe balée panah, beureukan si hantom lôn jak kan. Lôn tanyong bak ureuëng inong. Inoe balée panah padub pasaran? Pasaran padum? 15 20. 15 20. 20! Aci kalon hi. Bék meuhai-meuhai that. Ha? Neukalon keudeh sigoe, keudeh, keudeh. Bék meuhai-meuhai that, abéh awak nyoe. Abéh. Peuet padub ka, peuet tujoh, peuet tujoh, peuet tujoh lam leuhop payah éh, lam leuhop. Ilôn kon lôn jak peugah kan, kon lôn jak peugah. I gampông lôn ini, inoe hana muphom lôn, i gampông lôn. Nyai lôn teuh kalon aneuk miet muda imita raseuki karena jeulamé meuhai that. Nyoe lôn peuboco rahsia beu, deungoe keunoe. Hai. Nyang tukang peumeuhai jeulamé na teusoe? Buet mak ai. Pakon? Reuncana keuneuk teubloh blang ngon jeulamé aneuk geuh. Peue hana tu'oh akai? Bék meuhai-meuhai that mi. Man ka jeuet teungku bék meuhai that padum cit man. Ai, meunyoe nyoe masa nanggroe karab kiamat, dua-dua teungoh tulak aju ilée keudeh. Nyoe hai enteuk mita keulayi keudroe likot. Nyoe lôn peuingat ilée bak mak-mak nyang na aneuk dara. Hai, maté BL han ék ta-uroh bak samsak siat. Ilôn peugah mantong. Nyoe peuet tujoh ka. Neueu aneuk miet muda pané buet teuh uroe man. Man meunyoe 4 juta 700 simanyam, otomatis padub bak u payah ék. 1000 bak u watée ék gohlom tem teumeung duek nan. Nyan meunyoe bak lôn ideh aneuk miet muda cit hana buet laén, asai ka lheueh leuho ka mulai jih ngon meusén pabrik keliling. Gluh, gluh, gluh. Ban saboh nyan ijak. Nyan gohlom treuk watée tamong lam gampông, aneuk miet muda poh 2 tamong nyan poh 3 ka keunong teunak bak ma aneuk miet. Sabab na enteuk an awak ba pabrik keliling keunong teunak bak ureueng inong dua goe. Pakon? Hai meunoe. Poh 2 barô geupeuéh aneuk miet saat. Itamong pabrik keliling mangkoi beuraya tu. Nyan geudong ju bak pintoe nyang geusilak aju rok lagèe nyoe. Nyoe kupeubucô trôk akai ureueng inong, ureueng inong meunyoe ka silak rok nyang ka bahaya, han lheueh teuh agam. Peulom ka meunoe. Nyoe ka meunoe. Geukheun aju, "Ai, bèk keunoe beuh. Barô kupeuéh aneuk miet, jak woe keudeh." Man jih jak mita raseuki nyang na ka keunong teunak nyan. Sayang teumi. Ilôn nyang weueh lom kon nyan mi, ateueh u kalon, antée seupôt, antée woe. Kupeurati ateueh eumpang lhok ngon muka jih rak saban hi. Maha weueh ateueh. Nyang keujeuet kupeugah aju, dua-dua i teungoh, tulak aju ilèe. Bèk that neupeutrép lé nanggroe karab kiamat. Ilôn peugah mantong. Ka mi, nyan eu ureueng inong kiban hayeue ka. Nyan eu mi, nyan hai, nyan eu kupeurunoe acara lom. Inoe balèe panah nyoe. Ngon cawoe-cawoe kuah peue trai kheun? Peue trai kheun? Aweuek saban gampông lôn, lôn kira cangkôi. Neu ureueng inong lôn peurunoe ngat geubri pahala lé Allah. Neu, nyoe malam nyoe hana peugah peulaén, peugah pahala. Neu keunoe mi. Bèk neumupat dan bèk neukheun keu lakoe neuh, antée teungoh tagueng kuah neumeuseulaweuet. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Cok kuah rasa lé. Masin biuk tamah sira. Kon meunan jih. Nyan, baca seulaweuet. Nyan hai mi hai. Meunyoe ka neutem baca seulaweuet, pahala meurumpok. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Tinggai beu-o teuk. Na ureueng peubuet lam kawan. Nyan na ék keunoe bipéng na. Pat tacok. Neu mi lôn peugah. Óh lheueh nyan teungoh ceuroh eungkot, teungoh ceuroh eungkot mi baca seulaweuet ngat bri pahala lé Allah. Ngat meurumpok syafaat bak Nabi, baca ju kiban nyang jeuet mi, baca. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nafah hana payah bloe, su hana payah sewa, tinggai beu-o teuk. Nyan ureueng inong. Óh lheueh nyan teungoh seumurah. Hai? Teungoh seumurah rhah bajèe lakoe bak mon. Bèk pép-pép, ilôn na kuteumé ureueng inong pép-pép. Teungoh neuseumurah mi bèk pép-pép neubaca seulaweuet. Nyan hai teungoh seumurah. Ladôm na ureueng inong pép-pép meunoe, ka lheueh kupeugah han kupeujak keunan klo nyoe hék keu rhah bajèe. Nyan hai teungoh keu nyoe hék keu rhah. Hana teupeue droe keuh ureueng inong pép-pép. Baca seulaweuet mi, ngat geubri pahala lé Allah. Nan deungoe. Baca. Meunyoe meunan na pakat tameuseulaweuet lhèe goe sapo malam nyoe, ngat geutreun malaikat geutuléh pahala teuh, na pakat? Na pakat? Baca ramé-ramé mi, tabaca ramé-ramé. Sallallahu ala Muhammad. Baca mi ramé-ramé. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan malam nyoe aju geutreun malaikat geutuléh ureueng-ureueng nyang tem baca seulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyan ban rayeuk ibadat meuseulaweuet, maka baca seulaweuet mi. Meunyoe meunan ka saboh, nyoe deungoe poin phon bunoe bèk tuwoe. Ka saboh buet ibadat nyang tapasoe dalam peringatan Maulid Nabi, nyang peurtama ibadat baca seulaweuet ka saboh. Nyang keudua, ibadat nyang tapasoe dalam peringatan Maulid Nabi, yaitu ibadat tameukhanduri, tabi bu, tabi makanan keupada fakir miskin dan aneuk-aneuk yatim. Bunoe uroe mi na neumé rantang keunoe kan? Nyang na mé rantang nyang jok dana segala macam, pokoknya na tameukhanduri bunoe uroe kan? Nyan mi meutuwah bandum geubayeue lé Allah nyan, beuneupatéh lôn, geubayeue lé Allah. Teuma teungku tabi makanan, tabi bu keupada fakir miskin, nyan peue na geuyue lam agama geutanyoe? Na cit. Lam Al-Qur'an neupeugah lé Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Nyan mi meutuwah. Bi bu, bi makanan kepada fakir miskin itu adalah perintah dalam agama geutanyoe. Maka neumeukhanduri mi, neumeukhanduri. Peue-peue nyang na mudah. Oi lôn teungku mudah dana, nyoe pat jok dana, khanduri. Oi lôn teungku mudah rantang, jok rantang, khanduri. Pahala neubayeue lé Allah, raseuki neutamah lé Allah. Deungon beureukat lé geutanyoe taagungkan, taperingati Maulid Nabi Muhammad. Bék yo neuhabéh harta. Bandum nyan geubayeue lé Allah ateueh nama geutanyoe ikhlas takhanduri keu Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi cara khauri beutôi. Ladôm na ureueng inong bak lôn idéh hana muphom, inoe hana muphom lôn, bak lôn idéh. Tapi lôn yakin ata idéh saban ngon inoe cit. Ladôm geukhauri ureueng inong, bak ureueng inong kan magun. Ladôm geukhauri u balée atawa geukhauri bak gampông kan, geukhauri bak dayah. Lagée abah nyan lah, ka teuma khauri. Nyan mi watée neukhanduri bak beulanja kon beubeutôi, lôn peugah mantong. Desya neuh meunyoe hana beutôi neubeulanja. Inoe di balée panah nyoe na ureueng ba-ba eungkot ngon Honda. Nah, nyoe lôn peuingat ureueng inong lé bacut. Boh neuneuk, boh reuncana keuneuk khauri keu Maulid Nabi, atawa reuncana keuneuk magun cot uroe, atawa reuncana keuneuk magun siuroe-uroe, bloe eungkot beubeutôi cara. Bék meunyeleweng ngon huköm. Sabab na teumeung ureueng inong kadang meunan. Ka, neueu keunoe mi lôn peugah. Nyoe ureueng inong deh, eunteuk ureueng agam. Ureueng inong keu na moden bajée daster raya takwa. Halo, ya raya takwa na. Cit raya takwa aju. Ilôn hireuen kucit ukalon. Ladôm bajée ureueng inong hana meutateuoh pih moden. Nyan ôn taeu na ladôm bajée daster ureueng inong nyan bak aki lagée han sija. Inoe ék, i sampéng i tron han sija. Óh lheueh nyan na moden bajée daster, bajée daster abad-abad keu-13 watée. Geutiek ka bukah. Keuieng ka meutampai-tampai. Bèe subhana malikil quddus. Geukheun lé ureueng inong, "Teungku, lakoe lôn han éh geuéh sagai rumoh." Pane éh geuéh lagée geuéh binéh kuburan. Nyoe mi hai, beugöt bacut. Bukah, nyan mi hai, bai tamong awak meukangkot. Ungkong, kong, kong, kot, dikheun. Neukheun lé droeneuh lam rumoh idéh, ungkot, dang ilai ah. Neuteubiet luwa keuneuk bloe eungkot, reuncana keuneuk khauri mulod teungoh. Ka neubloe eungkot. Bajée daster raya takwa, jilbab tan neupakée. Nyoe deungoe, nyoe deungoe, desya. Bajée daster raya takwa, jilbab tan neupakée. Nyan eu. Awak meukangkot ka agam, ureueng agam biasa. Raga eungkot pat peuduek ka iyup. Iyup raga eungkot. Bajée daster raya takwa, jilbab hana neupakée, raga eungkot iyup. Óh watée neueungkot kiban? Ka meunoe kan? Nyoe meunoe. Man pane na deuh eungkot jih, ka deuh aneuk eungkot jih. Nyoe huköm. Desya neuh mi meutuwah, desya neuh beuneupatéh lôn. Nyan di umi nyan teugeubloe eungkot, nyan jilbab tan geupakée, daster raya takwa. Awak meukangkot siat neuh mi agam. Itanyong lé kak nyan, "Dek, surée nyan padum?" "Surée nyan 35, Kak." "Ka leumoh, hom kangkot, ka leumoh, ka leumoh." "Jéh, jéh padum?" "Jéh, jéh 47, Kak." "Jéh, jéh, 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 jéh 50, Kak." "Jéh, jéh, jéh 60, Kak." "Jéh, hana peubloe lé, Kak, neubloe lôn ju keudeh keudroe neuh, Kak." Kareuna jih kon lé ateueh eungkot nyan meutai, ateueh eungkot jéh. Mi, desya, aurat deuh. Ladôm óh tapeugah bak ureueng inong watée taseumeubeuet bak majlis taklim, watée teubiet u luwa umi bék tuwoe neutôb ulée. Nyan geukira geuh nyan adée ija i luwa pageue rumoh hana pakée tôb ulée. Meuseu tajak tanyoe teungku tategur, "Umi, neutôb ulée na adée ija." Geuseuôt ureueng inong, "Alah teungku, meu'en nan pih." Mangat keudeh seuôt, nyan desya umi meutuwah. Hék neuibadat, han geutueng ibadat lé Allah, desya. Nyan nan deungoe mi? Nan deungoe? Oh, teungoh ubah nyan. Ka, woe lom bak sot. Nyan hék droeneuh mi bak neumeukhanduri, keumudian iteubiet reuôh neutagun nyoe tagun jéh, intat idang keunoe, intat rantang keunoe bak dayah. Nyan mi meutuwah bandum geubayeue lé Allah. Makanan nyang geutanyoe peugöt nyan mi taintat keunoe iteumeung pajoh lé aneuk yatim bijéh mata boh até fakir miskin nyan. Lam gampông geutanyoe mantong na ureueng nyang pajoh sie manok sithon sigoe beuh. Lam gampông geutanyoe mantong na ureuëng pajoh sie kaméng sithon sigoe beuh, beuneupatéh lôn. Maka deungon na maulid, iteumeung rasa makanan mangat-mangat lé ureuëng-ureuëng nyang kurang mampu. Maka takhanduri maulid meurupakan ibadat nyang geuyue lé agama geutanyoe, yaitu geutanyoe deungon cara tameukhanduri, tabi bu, tabi makanan keupada fakir miskin dan aneuëk-aneuëk yatim. Ka dua boh buet ibadat nyang tapasoe dalam peringatan Maulid Nabi Muhammad. Nyang keulhée, buet ibadat nyang tapasoe dalam peringatan Maulid Nabi Muhammad, yaitu ibadat tasambong taloe silaturahmi. Mi, Abu, nyoe malam nyoe ureuëng droeneuh meunyoe kon kareuna dakwah, ék neujak keunoe? Ék neujak keunoe? Peubuet keunoe raheueng. Tapi kareuna na dakwah troh lah keunoe droeneuh kan? Kareuna na dakwah neujak lah keunoe kan? Watée ka trok keunoe ka meurumpok Kak Ramlah ngon Kak Hindun. Watée ka trok keunoe ka meurumpok Kak Nah ngon Kak Ti. Watée ka trok keunoe ka meurumpok Wana ngon Walimah. Uroe agam meunan cit teuka trok keunoe ka meurumpok Bang Ramli ngon Bang Ramlah. Teuka trok keunoe ka meurumpok Bang Akok ngon Bang Yunus. Meusambong taloe silaturahmi mi. Hai, meunyoe kon kareuna na maulid dan na dakwah pane duek sapat-sapat lagée nyoe. Mungken. Han, tapi kareuna na dakwah, na maulid, meuteumeung duek sapat-sapat, meuteumeung sambong taloe silaturahmi. Maka mi meutuwah, silaturahmi nyang tapeubuet malam nyoe mi meurupakan buet ibadat. Teungku, silaturahmi na geuyue lam agama geutanyoe? Na. Lam Al-Qur'an neupeugah lé Allah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguhlah kamu kepada tali agama Allah, janganlah kamu bercerai-berai. Nyoe Allah nyang peugah. Kemudian silaturahmi malam nyoe lom. Lôn, lôn. Halo, lôn. Ilôn, ilôn meunyoe kon kareuna dakwah, ék kujak keunoe? Neujaweueb lah, meunyoe kon kareuna dakwah, ék kujak keunoe? Peubuet keunoe ka raheueng. Tapi kareuna na dakwah geuundang ulôn tuan lé gurée nyang pat, gurée leungkah keunoe neubi ceuramah, lôn peugah ilôn, troh lah ulôn tuan keunoe untuk memberikan tausiah, memberikan ceramah, nasihat kepada geutanyoe ban bandum. Maka mi meutuwah, tatapan wajah ulôn tuan nyoe deungon wajah-wajah ureuëng droeneuh adoe-adoe ulôn tuan ban bandum menjadilah sebuah tatapan yang mengandung rahmat daripada Allah. Itulah tatapan tasambong taloe silaturahmi. Nyoe tatapan mi meutuwah, tatapan wajah geutanyoe ummi nyang berbahagia. Maka Nabi neupeugah, itamong jamé lam gampông geutanyoe iba rahmat. Iteubiet jamé dari gampông geutanyoe geupinah peunyakét. Geupinah peunyakét. Itamong jamé keunoe lam gampông geutanyoe geuba rahmat. Iteubiet jamé, iwoe jamé daripada gampông geutanyoe geupinah peunyakét. Keucuali jamé bék peunyakét. Jeulaih haba kan? Jamé bék peunyakét. Óh bak lheueh nyan mi meutuwah rayeuk that fadilah geutanyoe duek keunoe malam nyoe. Silaturahmi meurumpok sambong. Nyoe meunyoe kon kareuna na dakwah ureuëng droeneuh han mungken neujak keunoe, leubeh-leubeh ureuëng inong mi. Ya inuhat mi meutuwah meunyoe kon kareuna dakwah pane mungken neujak keunoe kan? Ya inuhat ka cukôp lagak sinetron bak TV kan nyoe. Sinetron bak TV cukôp lagak-lagak inuhat. Bak SCTV na Cinta Suci. Ureuëng inong ramé-ramé that kalon filem nyan. Óh bak lheueh nyan bak Aan TV nyan na filem sinetron Terpaksa Menikahi Tuan Muda. Nyan sigalak that ureuëng inong. Abéh Cinta Suci meusambong lom ngon Cinta Segitiga. Macam dum. Ladôm ureuëng inong nyang watée geuseumayang, geuseumayang. Ilôn nyang habéh geupiké nyang keu ureuëng inong trok bak pungo, trok bak ilhab keu filem seumayang Maghrib, ikeue TV jadeh. Ikheun lé aneuk miet, "Mak, mak, neujak seumayang keudeh nyoe watée ka Maghrib." Geubeudôh ureuëng inong, "Kiblat keudeh, TV deh. Seumayang kon keudeh, kiblat keudeh, ateueh TV seumayang." Leueng sadah, ikeue TV seumayang. Nyan ureuëng inong seumayang keu TV. Beudôh seumayang treuk. Seumayang, seumayang Maghrib. Allahu Akbar. Baca ateueh Fatihah. Mata ateueh TV ju kan. Fatihah baca ju. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ka abéh Fatihah. Baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Ka tikhan nafah, hana meurumpok-meurumpok agoe lakum teungoh ureueng inong nyan. Mata ateueh TV ka bunoe ka. Nyan ban-ban curak seumayang geutanyoe ék jeuet keu buet. Ka jeuet cit nyan teungku meugawoe kareuna ayat-ayat saban-saban ayat. Ladôm lam Fatihah kon meugawoe. Baca Fatihah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qaulu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Tingat geuh nyan hana meurumpok-meurumpok agoe amin. Geutajiôh lagoe amin ka. Nyan ban-ban curak seumayang, ék jeuet keu buet. Han geutueng mi meutuwa, nyang keu jeuet meunyoe seumayang beutôi. Deungoe, nan deungoe. Kami, woe lom bak sot, sambong taloe silaturahmi malam nyoe meurupakan buet ibadat geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan mi. Meunyoe meunan, lhée boh buet ibadat nyang tapeubuet dalam peringatan Maulid Nabi malam nyoe, tacok ibadat nyan mi tapasoe dalam peringatan Maulid Nabi, beurarti geutanyoe teungoh taibadat keupada Allah. Dikheun lé ureuëng, peue acara inan bak dayah, bak balée beuet di gampông Balée Panah nyan? Acara Maulid. Watée ikheun lé ureuëng acara Maulid, di dalam Maulid tapeubuet buet ibadat, sama deungon ureuëng nyang peurayeuk Maulid nyoe ureuëng nyang teungoh ibadat keupada Allah. Peue atra hikmah? Nyoe deungoe hikmah mi. Nyang keu jeuet meusambong lôn tuan peugah bunoe, meusambong. Dalam kitab Madarijus Su'ud, 15, baréh ke-15 dari iyup u ateueh, lam kurong, peue atra meutuléh. Wa'lam annal i'tida'a bi maulidin nabi min a'dhabil qurabat. Ketahuilah olehmu, annal i'tida'a, sesungguhnya peunteng-peunteng bak peugét peringatan Maulid Nabi, min a'dhabil qurabat, nyan meurupakan sigét-gét jalan atau seubahagian jalan untuk tapeutoe droe keupada Allah. Meunyoe meunan ureuëng nyang maulid nyoe ureuëng nyang ibadat, hikmah ibadat adalah toe deungon Allah. Maka hikmah nyang paleng rayeuk adalah ureuëng nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi, ureuëng nyang tem maulid adalah ureuëng-ureuëng nyang toe deungon Allah. Hikmah cukup rayeuk geubri lé Allah keupada ureuëng-ureuëng nyang tem peubuet maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuma teungku pakon kamoe payah peugét khanduri? Hai, geutanyoe tapeugét khanduri maulid nyan untuk takeunang sidroe Rasul Allah nyang paleng agong akhlak. Akhlak Nabi cukup gét mi, cukup mulia akhlak Nabi. Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah lam Al-Qur'an, "Wa innaka la'ala khuluqil azim."